poverty trap. Anthu ambiri mwa ife tikamacheza timakambirana kunena kuti tabadwa ndi kukulira mu umphawi. Tikamachezanso ndi amene anatilera iwonso amakamba zonena kuti anabadwa ndi kukulira mu umphawi. Komanso kuti ticheze ndi azigogo athu iwonso amakamba kuti ayi mwanawe timavutika ife tinali pa umphawi. Zimene zitanthauza kuti umphawi umenewu ukuyenda kuchoka generation ina kupita generation ina kupita generation ina. Koma pali chinthu chimodzi choti tikamakamba kamene zimene ife tinaona zikuchitika kwa makolo athu, ndizoni kuti makolo athu ndi anthu olimbikira. Komanso amakambanso za azigogo awo kuti anali olimbikira. Makolo akamanena timenda mtunda utali kuti tikapita sukulu titere kusonyeza khama. Nkhani imene ku economics timayitchula kunena kuti poverty trap. Poverty trap uli ngati msampha wa umphawi. Umphawi uja wakugwira iwe yoswa potulukira, washinjika mu umphawi, ukanika kuti upange escape. Chimene chimachitika ndi chani? Nkhani iyamba ifoti munthuwe ndi wosauka. Ndengati munthuwe uli wosauka zikutanthauza kuti zakudya sukudya ma nutrients okwanira moyenerera, kutanthauza kuti moyo wako wa health si wathazi mmene munthu wathazi amene ukhalira. Zimene zikutanthauza kuti ma investment amene ukuchita pa iweyo monga ngati maphunziro, chifukwa chosowa fees ukungopita ku sukulu zawamba zimene zonena kuti basa akungora basa kwabwera munthu sukulu. Chifukwa anthu ambiri mudakhala ndalama mudakapita ku sukulu zimene zimatchuloriza pamwamba. Koma chifukwa mwapita ku sukulu zawamba kamba kosowa fees, enanso mupita sukulu kujopanda pocket money osadya, payenera mabuku ena akamene muyenera kugula koma simukugula. Pazifukwa zimenezo zikupanganso affect so performance yanu, simukukhoza moyenerera. Pala anthu ambiri mwanu makundoika makomenti komene ndakhala kuti nali support bwino mine koma munthu ina katango ndipanga support sukulu ndikhoza kuchita bwino pamene sukulu ndidakachita bwino. Zimene zikutanthauza kuti simupanga so invest mu ma skills oyenerera, maluso. Mudakati muli ndalama, mudakati simuli pa umphawi, mudakaphunzira ma skill enake. Pazifukwa zimenezi wina alisa amadziwa pali chizungu chimene amene kuti you reap what you sow. Umakolola malingana zimene walowetsa. Ndeweyo moyo mwako ukulowetsa malingana ndi umphawi wako. Zimene zikutanthauza kuti so output yako ngati munthu zimene womatulutsa ngati munthu umatulutsanso malingana ndi umphawi wako. Ulimi omwewo ena olemera achita bwino foti waja kulowetsamo malingana ndi ulemerero wako. Anthu osauka pango ulimi omwewo akusaukira. Zimene zikutanthauza kuti chifukwa choti cha umphawi zimene wokulowetsa mmoyo mwako zikumatulutsa malingana ndi umphawi wako. Ndeseko imeneja ikumangopitirira. Imene imatchedwa kuti poverty trap. Chifukwa munthu olowetsa zochepa ukulutsa zochepa, chifukwa munthu walutsa zochepa apo ukalowetsanso zochepa. Choncho sekwe plan ikungopitirira. Ndenkhani imene ndayibweretsa chifukwa chani? Ndayibweretsa kambaka anzanga ine ndine amene takula pa umphawi, amene tinabadwira pa umphawi. Panopa tikuyenera tipange zisankho. Kodi ana athu amene abwera ukuko tikufuna tipange break chain kuti iwo achoke pa umphawi, kapena iwo asonkhanizo zidzakhale zomwezi zonoti ayi ine ndinabadwira kosauka, ine ndinakulira pa mavuto, padakati pankapezeka zakuti bwezi ine nditachita bwino ku sukulu, bwezi ine nditachita bwino ku mpira, bwezi ine nditachita bwino ku maluso akula. Chisankho chili ndife. Nkhani iyi ndiyovuta koma ndinena anthu ambiri taona mmene makolo athu anapangira zisankho zambiri. Ku Malawi we live like a community. Timakhala momatayi awa ndi agogo, uyu ndi m'bale wathu wako kuti awa ndena akamudzi mwathu. Tonse mapeza kuti uchitira zinthu limodzi. Koma ngati tikufuna tipange break seko ya umphawi, iwe ngati uli kholo, your priority, chinthu chimene chili number 1
ndi ma offspring zimene zikuchoka kwa iwe, zipatso zako, ana ako. Awa ndiye priority yako. Ngati uli ndi ana, uonetsetse kuti ana aja akupeza chisamaliro choyenera, masukulu oyenera ukutha kukwanitsa kuapititsa. Zinthu zimene iwe unkakhumbira kuti izi zidakachitika pa ineyo kuti ine ndichite bwino, pano pa priority yako ikuyenera ipite kwana. Priority. Ngati pali zina zotsala, izizi zimene timazitenga nkumathandizira kwena, kuthandizira kaya makolo ako, kuthandizira kaya zibale ako, kuthandizira my extended family. Koma your priority ikhale any offspring imene kuchokera kwa iweyo. Umu ndimene tigonjetsere over the circle, ndimene tipangire break. Ndinkacheza ndi nzangu ena kunchewa zomvetsa chisoni, amandilozera anthu amene bambo ake anaphunzitsa kuchita bwino, akugwira zintchito zosiyanasiyana, koma iyeyo amavutika. Why? Chifukwa nthawi imene iye ndi mwana, ndi wang'ono, bambo ake apeza ndalama kutani, ndalama zija athandizira anthu masekondari osiyanasiyana kuti aphunzire. Si chinthu cholakwika. Koma iyeyo ku primary ndikuti ali kuyaboma, ku primary alibe ma toys, alibe ma books chani zofunikira zimene ifeyo basi linango chizolora munthu wapita sukulu akabwera basi tikuwera nino ranga khale ku primary kaya ku secondary, mwana amafunika mabuku, school fees, zodyera, izi ndizi. Iye zonsezi amapeze kuti amavutika. Temeno zimene ndizitanthozo lino chifukwa cha zimene zizi zimapanga affect performance yake, zinapanga affect imene anakhozera standard 8. Kutanthozo rada kati anali ndi ma investment oyenerera iyeyo adakali wang'ono, mwina bweziso performance yake ili pena pake. Choncho cheni je mapezi kuti ikupita ali ku secondary. Ndikumbuka bambo ake health yawo sinali bwinobwino, sadakatha kumusapota, amavutika kwambiri kulima kutani, kumathandizidwa so zambiri ndi mai yake. Anapita ku college, ali college kuja nzanga amene laptop analibe, amapita kumakapangati print zinthu zima assignment zambiri, kumaswaso ndalama yo print akundiuza arase. Koma zimene anthu amene bambo anga anawathandiza kumose ndikafikira palibe amene akulana akundithandiza. Nkhani imene yovuta. Ndiye ngati tikufuna tipange break poverty circle, tikuyenera tionetsetse kuti tikupanga ma investment oyenerera kwa ma offspring athu, kwa amene akuchoka mwa ifeyo. Chifukwa tikapanga zimenezo zipangoriwa ja performance yawo ikhale bwino, thanzi lawo likhale labwino, komanso aja azichita bwino. Choncho ndi generation ikubwera izipita motero. Sindinena kuti musathandize abale, sindinena kuti musathandize makolo, sindinena kuti musathandize ndani, koma ndikuyenera kuti priority choyika patsogolo akhale ana amene nuyo mukuabweretsa mu dziko.